Nisoenggipa sakantikon rimchaksotaia ia gitalgipa video-ona. Angni bimingkon Sengseng R Marak ine minga, aro na·simang niangenga Biruchu TV-ko. An·ching da·alni video-o mingsa golponi gimin knae ra·angna chong·motan A·chik songsarekrangni bebe ra·bagipa ba A·chikrangni agangipa kattani gimin hai an·ching bang·gija golpoko uie ra·angna. Chong·motan ia golponi miksonganiara goerani mil·am aro mikka riprapa. Iani gimin hai an·ching bang·gija A·chikrangni agangipa kattarangoniko uie ma·sie knae ra·angskana. Skangni chasongrango A·chikrang indake agananirang gnang, je goera an·tangni mil·amko de·e, rasong dake salgio donge riprape a·gilsakna mesokatenga, ine A·chikrang agananirang donga. Maina ia goeraba skangode a·gilsakoan songdong a·chapagipa ong·achim. Uara namen bilakbegipa ong·achim. A·gilsako unbaksa dakgrik dinggrikna amgipa manderang darangba dongjachim. Indiba ua namen ka·sachakbegipa aro ka·saninggipa ong·achim ine agananirang donga. Indake goera changsao a·bri gita dake dal·gipa wak miteko so·otaha. Ua wak miteni be·en bimangara, ua wak miteni be·enoara wa·ge chongsni chapila aro chiring dilsni jokpilgipa wak mite ong·achim. Ua wak miteara manderangko aro matburungrangko salantian minokrangachimna. Uko dakgrike so·otna amgipa darangba dongjachim. Goera manderangna ka·sachake ro·ongrangko, rong·terangko ro·onggate neng·bee dikbeesa an·tangni mil·amchi den·e ua wak miteko so·otna gita man·ahana ripengrang. Jensalo wak miteko so·ot man·e, so·otani ja·manosa ua an·tangni mil·amko ra·e, a·gilsakoni salgisakona, salgisak rangkambeona re·ange dongkamaiahana. Indakesa bilsiantian gisep gisep rasong de·e, an·tangko rasong chae, kusi ong·e, an·tangni mil·amko de·e, riprap riprap dakate, a·gilsakna mesokatenga, parakatengana. Jensalo goera mainaba ka·o nanga, ua somairangon goera an·tangni mil·amko ra·e, riprap riprap dakate, an·tangko rasong chatenga, gaora de·atengana. Jensalo ua ka·o nanga, maibani gimin ka·o nanga, unon goerara an·tangni mil·amko ra·eming ua jekoba goana, jekoba goe roana. Aro ua indake gogipakoan goera goa ine A·chikrangara aganenga ba aganani kattarang donga. Indake ia mikka riprapanikoan goerani mil·am riprapa ba salgisak rangkambeo donge a·gilsakna an·tangni mil·amko de·e mesokatenga ine A·chikrangni aganani kattarang donga ripengrang. Iarangan ripengrang, goerani aro uni mil·amni gimin aganani kattarang. Indake da·salni video-de iarangsan ong·aigen. Re·bagnigipa video-rangoba an·ching A·chik ma·gitchamrangni ba A·chikrangni bebe ra·anio aro maidake aganani kattarangko aganachim aro bebe ra·achim uarangko sandirkite anga na·simang baksa adita bang·gija bang·gija dake golporangko ra·bae agane na·simang baksa bakrimpagen, na·simangna share ka·pagen. Da·salni video-de iarangsan, namnikgenchim ong·ode na·simang like ka·e donangbo, channel-ko subscribe ka·e donangbo, jedakode gital gital video-rangko an·ching niksona nisona gita man·gen. Sakantikon chakchikbee nisoahanina gisik ka·tong gimikchi mitele da·alni video-ko ianon matchotata, mitelbea.